gachar le chéile slí an taitneamh agus in áir a tugra fíorhanamh a bhí ann tuis gur raibh scileann mé go le daoine le scileann a nach raibh a gomsa eilíontóir is éigen go féidir an stick figure a haingt agus tá céireann chuin do chreide leis na léróidí agus fear ar bhainm Robert Smith a bhí go le Disney mar bheochantóir bhí sesin an sin na Teidí a thuirt chun bathe agus tá sé just iontach a bheith obair le daoine le scileanna éagsúla agus an bhirt sin níl éon cheol acu agus dúirtí tá sé choíntach inis go bhfuil mhfáistí hain a géisteach leis an Háráin agus é chana tá sé an taitneamh a bheith obair le daoine le na lán scileanna éagsúla agus é teach le chéile i rud éigen cho spreagadh. Is mé sé Sadhbh Rosenstock agus is múinteoir bunscoil mé le beidir 5 bliain de an nuas inis agus múinteoir piano le breis is 5 bliain. Tá mé gobar an Gaelscoil an seom lá clia le níos mó ná 10 bliain an nuas agus is brálam an ceol. Tá beirt chalín acmhainn agus tá mé sé tógáil le Gaelga agus tá mé tréis eáil gur bráló na Háráin agus na ranta ó gachsáis canuasach beidir taig mar gunagáin, trasamí Alpín agus mar sinide agus bheas mé nach much sé deas a canuasach chéin scríomh agus thosaí mé cuma nóair rugú na páistí agus tá dlúthdhiosca inis gom Picnic Teidí a deisiigh muid ar lipéad Gaelin agus inis tá canuasach álinn spreagadh físeán agus beidir go leir muid faoi sin ar ball. Well, mar a dúirt tú is canuasach nua aimseartha tá ann ach ceapam go mé nach mé sé as dáta is cum céanúir a nééis tú leis éon am den bbliain nó féidir gan 5 bliain go méid sé fós ar an bhód fan go bhheicimiid agus tá eisiolalas an dearfach foiite gom ó fáistíach go háirithe mar tá sé seo dírithe ar na páistí agus bíonn páistí ionric agus is iad na fáistí hain sais mar dúirt tú spreag mé leis an gnuasach a scríomh ach bhíos gom grá rud é an ceart a dhéanamh gom gremé ar móthir ceart mar heasta gom gombeoch na Háráin iúnach de fáistí isionáid go beidir ise hocht ach gombeoch na páistí ise dó trí ará in aní de chana fiú man bhfuil na focail na lyricí cearta acu tá siad a buin soltas. Credim go láidir go bholamann siad antanga is lí spreagadh agus tána Háráin mealtach tá siad bunaithe ar dulach sa Gordí na sprí le féileán agus dul an siúpa le mamó agus mar sin de dul an borc sprí áitina bhfuil má fáistí inis agus gur féidir am leir le tírdre furas muinteoir cá an nuirí le spreagadh físeán beochanna chur le chéile. Bunaithe ar na Háráin agus bunaithe ar na Teidíthe ó chlúdach an albumm. Bhí an tálam an muoinú seo a fháil agus tá fíormhaíocht acág agus de Gaelin thug an-taíocht dom le linn an tugra seo agus heasta gom níos mó ná dlúthdhiosca tócha bheith ar fáil de fáistí go háirithe le linn an pandéim maní heasta gom leirt faoi roiáda ach bhí an-tóir ar rudaí ar lína agus beidir gomach níos mó foiintí ar fáil acmhainn de múinteoir de thuismitheoirí agus de fáistí ar lína. Agus bhí an tálam go raibh céireann chuin a rinne an eilíonálinn don dlúthdhiosca sásta bheith obair le mar ríis agus chuirmar 6 físeán le chéile agus rinne Robert Smith an beochan dúinn. Agus tána Teidíthe ar fád tá 6 físeán ann agus tána Teidíthe ó chlúdach an albumm idul ag an siúpa, idul amach sa Gordín, idul go dtí an trá agus fiúdul ag an circus. So tá eisiolalas an dearfach fóite agam ó na páistí sa scoil na William Hain agus a páistí hain agus tá sé cho spreagadh agus na páistí feiceam ar rang hain dó tá siad ag léamh freisin ar an scáilán tána lyricí ar an scáilán rud a heasta gom a churchan cín donna lualéthirí fiú roinnt páistí aní an beaga tá siad an fiú Fred féileán mar hampla a scríomhanis a breanú ar an scáilán agus tá annach chuid féidirachtaí ann de múinteoirí agus de thuismitheoirí
leis an acmhainn iontach seo. Brális na páistí freisin a bheith ag éisteacht fada satá siad ag tarraingt nó ag scríomh agus is bráló an athrá agus is bráló na teidíthe eáil a ríis a ríis eile i mó nachtaí agsúla sinna fágur heasta gleim an chláán ar fád an teilech ar fád a thugad le chéile fecinn siad inis go mami daddy, mamó dadú agus bhí gachard tháinig gachard le chéile slíán taitneamh agus in áir a tugra fíorhanamh go bhí ann tuis gur raibh mé go le daoine le skillan nach raibh gomsa ealaíontóir is ar go féidir an stick figure a haingt agus tá céireann chuin do chreide leis na léróidí agus fearr ar bhainm Robert Smith a bhí go le Disney mar bheochantóir bhí sesin an sin na Teidí a thuirt chun bathe agus tá sé just iontach a bheith obair le daoine le skillanna éagsúla agus an bhirt sin níl éon cheol acu agus dúirtí tá sé choíntach inis go bhfuil mo fáistí hain ag éisteach leis na hárán agus é chana tá sé an taitneamh a bheith obair le daoine le denna lán skillanna éagsúla agus é teach le chéile i rud éigen cho spreagadh. Tá furas an-chuid spreagadh ó a ríseo má fáistí hain le linn an díon glasála tuis go raibh sáte sa teach an-chuid tá agatain agus Frannig mé arthú an-chuid agus iad i mún suagar leis na bréagáin agus iad dul go tír na saolaíochta agus furas an-chuid smaointe wethú agus ní heastíam a numarcha rá ach tá bé mé arás le gailín a ríis léana sa stúdio agus a gobar le céireann chuin a ríis agus tá na teidíthe a ríis i dulachtaí an spríúil ar fad agus tá cínte go dthnóir sin le páistí na tíre.